mbere kugura ndagurire ngiri kenda na thai ng'ombe china 250 yari ngiri kenda na ndikurithie gitari kai iragwatwa ni ECF, East Coast Fever, na iramuntwa chindano. At that time itwari na challenges muno cia mandaktari indikana ndaktari huu ndakete siro mwankaria eone 4 cows na ng'ombe iwe kugwatwa ni ECF actually ita muntoro full dose. So jaura mumero uga murimo muchoka ijuraga gintu murimo jojo choka kaire no ntwitare full days ng'ombe uni ekwire kulingana na my belief unto bore bunda boija kubwa ibwambaire with a lot of challenges ntangi give it up ndetere na mbere kugura ng'ombe na ndakinya ng'ombe ithatu na nimbi bya kwere motisha ya kwambiriria urithi bubwa ng'ombe na urimbweria ti urithi bure kubunge kana bura bunge actually kinyethera tutije match baiboreko omuntu ari na tarante we omuntu ena kitharimo kira murungu amuhete so indorire murungu what can I do. The reason kira gyatumira muria murungu uria mpumba kuthithia unimpa andikangi maome takande kijana undirita ngugithirikari ya Kenyatta 1977 and 78 inda kalao na the off na ndino ntuntari akithomo kiria tubecha tu tutangana ato ndaandika wa kidogo nkabuta nguge nkandiko nkabuta and I've done a lot of things na ndi muthiene ndikweja ndambiria kanduka getawa Muteria General Shop babla Kirwa Market na ndiria na betete no tinda thomithia na in bonding ndona na baba ikinya secondary school no mwanka ndithio ntubungi no ntumbecha chaka nduka ga kariteru itenteria. That's the reason we kira gatumire mbuduganye kubani kuwambire kurithia mantu ja ng'ombe cheria wambiriria mburindi ku ng'ombe kau it was not pure ugita mtu kwa iria that time kwari na ng'ombe pure igitari ng'ombe yumete iria ringi buga ni tathandatu lita mugwanja na pande yumete iria ringi lita 12. So by good luck inkienda endelea kurithio ndio kinya 2010 ikwejere antubeta wa MBS African Breeders Services ni ibejere ndethira ndi tenant wao na mwene company yu etawa Dr. Makonyi. So Dr. Makonyi na tuletere so good breeds ina ndeto gwita sexy semen. At the time indo mbere ng'ombe iria kware acho ku upgrade ndekira sexy semen kwa ng'ombe na video chiarithia ng'ombe chumba kuma lita 2023 artificially ti naturally ti naturally yeah na wambiriria au 2010 wambiriria rugendo roguro kwaramia ndi kwa kwaramia na gintu kionde actually mbugire ndigoro nei murungu na kinyatha tuga muntu ambire ibati mwira ate bati murungu jaura nkwirire no mwanka kwithirwe kwino ntuburia ukwenda kuthithia no koria murungu ndithiate so indone ngugirete thuki na au ndi kuritharithia ng'ombe ndirachoka ndirateka a second step ndirambiria kuthithia yogurt aja nende twakinya kirua gwa kirema Tosha Farm anaria tukethira tukimurika ibai kumuramura ye mantu jegie oremi bwa area nibo mubotonga katetune ka amiro na narua kiri igicunci ke murimi omwe tukethira tukiaraniria imwe kwa imwe na uranwe kirema wa Tosha Farm gutwira yegie oremi bwa area bore bobata ni mathina jariko murimi aithira agikurukira na nite murimi abati kwithira akithithia kenda kwithira akigunika kukirukira oremi bwa kwithira ari na mbesha mu bukone jonde ni Ameru TV
Muturi Onbeta Wakabwe Mutharimi na tukethira moja kwa moja tukiananiria ninge kuna na kiara tugitegera urimi buri utonga bwa kathetuka Amero. Ka utonga kwa Mumero ni bureo urimi wa iria na narua turi Tosha Farm gwa Kirema ntere cia Kirua giciumbunge kia Bore ningwitikia ni wandia Kirua nari niku turi na ratugenda tukimurika ibai kuthuya bata ninge urimi bwa iria turi na bwana Kirema Tosha Farm. Karibu sana. Asante. Na ni bwega no tubo tukaribisha ha. Asante. Na itigirigite kwithira tukithoma ya maingi kuhusu urimi bwa iria muno kathetuneka Meru. Karibu sana. Ibwega ntuba Meru TV kuona ikwagirite bwije buri ungiaja na muno tugerie kwararia mantu jaja urimi bwa iria. Ngugi urimi bwa iria ni ndongi mbere mbito Julius Kirema Yesu Kristo mutano Mulungu imono kyo moyo akwa inchoka ya mwathani nkatha ni untu bware ankinyitie nte muntu omwithi aja gwita wa Tosha Farm kile gitumite mbita farm iji Tosha Farm ndambire kuthiuruka kidogo Kithunguri Kiambu ndethira muntu uria wina munda jo munene Burunu uria wina kuota na nwithaira muntu kiwanjene kia 50 by 100 arithitie ng'ombe 20 andika wainda ka Meru bora ya nonturi thite ng'ombe chichio nthe imbire ja ande nchoka iria nto ng'ombe trija chapati kama dansi ireja spanepia na no mankoju ke network uri dibo ng'ombe ndambererie kurithia ng'ombe 24 idonda agurire ng'ombe yakwa ya mbere lakini ndikana acharire kwambirio nto bunde nkomanijaga ng'ombe mbere ne kwire lakini ntarusire ubu nde tanambere kugura ng'ombe igitari tutaije mantu ng'ombe sana kinyethe ituchiariri nja china ng'ombe igitari wirire antu bauga ng'ombe ria ringi nire na munyitho muraja na mantu yaja unkwaga ya chia Meru iria baraia na mbere wendelea ng'ombe u ya mbere worire mbese ngana nonto kijana fulani wathira akienda kwambiriria urithi wa ng'ombe na urimi bwa iria indikana ng'ombe kwa mbere kugura ndagurire 9,000 na thai ng'ombe china 250 yari 9,000 na ndikurithia gitari kai iragwatwa ni ECF East Coast Fever na ira muntu achindano at that time itwari na challenges muno cha mandaktari indikana daktari u ndaketa siro mwankaria only 4 cows na ng'ombe yo kugwatwa ni ECF actually ta muntu ro full dose so jaura Mumero uga murimo muchoka ijuraga gintu murimo jojo choka kaire nontu itari furundezi ng'ombe uni akwire kulingana na my belief onto bore bunda boija kubwa ibwambaire with a lot of challenges ntangi give up ndetere na mbere kugura ng'ombe na ndakinya ng'ombe 3 na nimbi bya kwere motisha ya kwambiriria urithi bwa ng'ombe na urimi bwa iria ti urithi bure kubunge kana bura bunge actually kinyethira tutije match baiboreko omuntu ali na tarante we omuntu ena kitharimo kira Mulungu amuhete so indorire Mulungu what can I do the reason kira gatumira muria Mulungu uria mpumba kuthithia unimpa andikangi maome takande kijana undirita ngugithirikari ya Kenyatta 1977 and 78 inda kalao na the off na nandi no ntuntari akithomo kiria tubecha tutangana ato ndandika wa kidogo nkabuta nguge nkandiko nkabuta and I've done a lot of things na ndi muthiane ndikuija ndambiria kanduka getawa Muteria General Shop babla Kirua Market na ndiria na betete no tinda thomithia na in bonding ndona na baba ikinya secondary school no mwanka ndidio ntubunge no ntumbecha chaka nduka ka kariteru itenteria that's the reason we kirage atumire mbuduganye kubani kuwambire kurithia mantu ja ng'ombe chieria wambiriria mburindi ku kang'ombe kau it was not pure
ugita muntu kwa iria that time kwari na ng'ombe pigwa igita riu ng'ombe yumite iria ringi muga ni lita 6 lita 7 na pande yumite iria ringi lita 12 so by good luck nkienda endelea kurithio ndio kinya 2010 ikwejere antu beta wa MBS African Breeders Services ni ibejere ndirethira ndi tenant wao na mwene company yu etawa Dr. Makonyi so Dr. Makonyi na tuletere so good breeds ina ndeto gwita sexy semen at a time indo mbere ng'ombe iria kware acho kwa upgrade ndekira sexy semen kwa ng'ombe na video chiarithia ng'ombe chumba kuma lita 2023 artificially ti naturally ti naturally yeah na wambiria au 2010 yo ambiririe rugendo rwo kwaramia ndi kwa kwaramia na gintu kionde actually mbugire ndigoro nei murungu na kinyenda tuga muntu ambire ibati mwira ate bati murungu jaura nkwirire no mwanka kwithirwe kwino ntuburia ukwenda kuthithia no koria murungu ndithiate so indone ngugirete thuki na au ndi kuritharithia ng'ombe ndirachoka ndirateka second step ndirambiria kuthithia yogurt aja indari na company indathamite andireta ndirakaboroti no ndakara so nyombe indarugurite company eta Zipkim Dairy indenda yeria bwega igembe tigania nkubu na nyuke na isio 2010 that is 2010 na ndira pakiria bwega so erigi itarire aria ambirire kuingia anto indambire kugurira anto iria na ndenda agurira muntu iria na arua lita 3 rujo akareta irirano so rararirie iria regoro wandetera na chari yogurt yenda good quality of milk so nande iria ria pa kware kero chubene gikinyo kinya kianja tuchuwa tuli tuambirie kuuna so I thought I ndatekere second thought ndirona no mwanka ntigane na company pambirie kurithia ng'ombe ciakwa ria ngakinya over 100 liters pambirie kupaki yogurt kairi nonto value addition area mostly tika jamiru central and these other companies bena manto ja kuthimeria na machini ja kuthimeria ukithitha ya rokari no bwirite kwithirwa ina iria ria kuriongo ria good quality apart from kwithira iria rekethoka winjirene ni challenge iriku ya tumire withira ukinga company na yari endia injega na kwanza endia hiyo umere na nonto ti kawaida ingwithikiri wari kijana actually ankuire gintu kimwe umire witawa Kabwe ankuire Mr. Kabwe to go is to see and to see is to know jaura nkuirire unda umarire ndena muntu munini muno o Memiru back in 1977 na inkarite o Memiru more than 20 years bera anto anda atete network dachoka kuja kujukira network what is important in this round you have an exposure kwe muntu mwe etawa Magara I will always remember you Magara wari u Magara aditana company mwe etawa Farmhouse kule Githunguri nande ibo bari na MBS African Breeders Services na kweja na mbiriria gupaka aturia nandera kijana umwe twakarano taka muntu uria akuthithia nkona yakatoka atutigire tinda riri and it happened so rira Magara ebere arachoka Nairobi itwatonyera iratune biawe and that's why we started there challenges nyingi tiga chieria you know at that time ngukura ndakaraboroti iria ari upakirwa aja ripa kwa Kimiru iria ile kumara mono tuku actually kira kithuka ye biachara iria tutitaga ikwithirwo tina mtu trusted iria ari gapa kwa ari kumara tuku renda inga company iria antu bambira boroti na ura batwire kuria nkima naka watiga kwa gakathongi ida mbuga muntu akwira stories ukundiscourage kana gugwikira maruru umboni ora benda iru eria utuko but that was not the reason. The other thing in the arena at that time they were encouraged no temwana ndona akenda tujai kurithia tinga currently ndina ntagu congratulations ndina ntagu na mwitete murethi no nkora yakomba kujira uturi so operation yaku ni family business kana ni commercial me have done a lot of business unde ambirie biashara ya nduka ndi notiri kirwe itawa Msafiri ndambirio to hoteli ya kupaki yogurt itawa Tosha Maziwa Zone na kile company uchionde currently most of the time anko ile gintu kimwe
no ne zakana batikwenda biachara ile okulita lakini kile kituma ana baraka biachara ile okulita baitaga bakona yi akaja kuthika biachara okulita na gitara ndo ko baromba je kichiringi gana akaja kuthika biachara okulita na bare ono leta na maguru utikinyaka mutaka batenda biachara igu okulita no utike kuona bakona yakaite na kiguni. The other thing which is very important ukeja gweka mwana aja akaja kuthika turenda umarere o memiru. My father was a counselor since back in 1960s. Lakini ukethira anda ategere mantu jao ndiralega kumara ome. Ntenge ngana that experience. No I can remember there is another kijana ameniuliza juzi nikino ntu biachara ile cheita wa Meru ni tonga ute muntu onenkeria mwana lili. Ukethira interview there you can't do anything. Na chonko if I'm not wrong unambika wa mwana akinya miaka 18 eta line yemwe lakini omweka intone bibi ngakarange koroma yekoyo utemenya kinya kiuma rojene kana kiuma munde na kainta kene so actually it's not good kinyethera na ibabwita kulita no biachara atejukia network you can get back to Meru town ukona biachara ila nyinge ile ku I don't want to mention them Iria akoroba atigiriana. I can remember there was another mzee who was a very prominent person with a very big wholesale, with a lot of lorries. Itale unaita kinyana Range Rover. Lakini ya utigera mwana biachara iria. Within 3 to 4 years, utale ne randu iko ali na mbecha banki, iko ali na magari ya transport. Lakini at the end of the day, na tika mutana atarutani robora no, idea mwikita rwari aja. The message is experience matters. Sure. Kinyana ndetuli nga ukundia roji rwathira ongo ukundia ronge nga ukundia ronge ogotenda kumenya na roji ruma that is the secret kinyethera indi ibarita nana bao biachara kinyambo ibetita baire mawa they can't hand over the business to their sons or daughters no na tutierere mwaka jwa 2010 wewe kuambiria kampuni ya Manto Yogati lakini ontubwa challenges cia ku manage product ira wethira ukinga company kuma 2010 watonyera ki purely Manto ja urithi bwa ng'ombe ndaugarira ngakinya about 100 liters nkambirio pack iria kairi na when you want to think lomba murungu igitare onde akwa vision ndiko kinya lita nje ndira kama laudandi na 70 liters per day na ndi ukinyeria riu ndona anto agwikireria chubene anto agwita kwa caps anto agwita kugura materials Nairobi kambe tempambiri hoteli yewe gwitwa Tosha Maziwa Zone ndithieria ura Yogati ure thithe ware email ala kwa Meru Central AKCB wejo kagura Yogati yeku ukagura snacks ugetoka Landiguru. I started a very large hotel in a good space na COVID ni oto etaringa ke amberi ore kwendo big COVID ndingiro so also nikafunga nikafunga so wakati nilifunga nikarudi kwa farm tena actually kinyagi itale ndaje etwe but murungu ampumba nira indale na thine kiu ndathithiro operation na ndabua so ngogeje Meruki farming nkarange tonya nkauma because currently let me tell you one thing ukaja kwithira we serious na farming currently tuliuga gintu kira kina mbecha ni urimi bwa ng'ombe na kinya urimi bwa irrigation currently ngulima na ala mairi nyanya ndina munda ikaijere ndirarimite bya kurebya ng'ombe na ndikulima bya kurebya ng'ombe ukaja utaka nto bara baingi kinya chore ngida umite no uriona nanto barungikite metakaya megito bakulima matunguru na roje anto abo tura roje why no ntugintu kiria gigwikirwa gaitika nyoro that is the only thing which is marketable nowadays na ni muthemba wa irio biri ko rema maili impempe just yerumis sai wona anto ibeji ndumana ya mbegu ritokaryo kona mtundaru ya mbegu yerumis na baba na igitare ba mami batenda ya tukagera rutubate na tame mbecha menya thine mu Afrika ambuge igweka mbecha mbere ni pesa ni sabuni ya roho hapana ikiwa sabuni ya roho akaje kuza mbecha sabuni ya roho achunko bakisima na ba maranya baikadha almost thousands and thousands ya mbali
na bareta na ndege na baugaira ndege baringeta ibatikire kuri mani no tuibanganirie mbecha. So sometimes you service to people is service to God. Na mantera maingi kinya ng'ombe jaiji I give free services. Oni ntuko kinya tokea raia mbuga ingo eta ng'ombe oja tano ntuko. Na ngutuiria nto beta hosting oni ng'ombe kumama wakwa ng'ombe na kinyo tuko dara kuona what can I do next. So about ng'ombe kiri Tosha Farm ori na approximately ng'ombe ingana thai. Aja iji supermarket. Aja no kuona ndi na ng'ombe chia ukama ng'ombe ithandatu. Na lactating cows ukeja aja ukenda ng'ombe. Oga kama ng'ombe ukendia riare imbiona mbeta. Ukendia ng'ombe. Nya ya ng'ombe. Na ndio teaje kwa ng'ombe mutu ebe ambeche kona. So ukeja atinga ule gukinye gitare munkainga. Ndingi ndi na even that cows. Ndira kwira we mutu ndirenderetia. Orwa ndenda mwenderie miarienya na ng'ombe ijire chokama. So I supermarket weja recently miariere rarina. Ng'ombe iji itebandi betwe. Ng'ombe gakinya that stage is 130,000. Nandaba nda serve it is from 180 to 230. So we may withiria artificial kana natural. Ni artificial. Yeah. Na wendete muthemba yore ku your breeding no. Ng'ombe ote ng'ombe re ng'ombe kali umuntu. We are a bit confused there. We Africans. Ng'ombe kairo eria teka we ng'ombe eria. Currently utumba kuona anto we call it green protein. Itorari na dhara nome witoka Kakamega 2. Twatoka twetage Spanepia. Na ndi twina Junikau. Junikau ne kuma idia. Protein context area 18.6. This Warren Bank iba sponsor thirikari ya Kenya. Manto jako upgrade green protein. So kaunti yetu ya Meru ituraiketwe training kole a Kagio. Na training ira turaiketwe ne kuthithia variation area ya avocado na ikwachi. So currently county government ibaragurire national government ibaragurire county government dhara Junikau ya milioni 3 na every ward itwe na ndemo farm ekwambire kuritana antu na kwandira mbegu ira tukenderia antu eu 18.6% na Kirwa Nari Ward I'm the chairman. That is Sindi DC Kirwa Nari Ward I'm the chairman. Ora wa umara no secretary huko. So ito kwenda kwa upgrade yarimi. Ni ora sometimes kinyoke era mumeru wetweta tokabwe atienda endo wamwira tweta tokaure. Niyo ko ore kugatha. Ngagweta ngakwira tweta nkugurira kama amenyo no twete. Ende tweta ni yanko litane ona ng'ombe kama wa otigwa. So imbeo ikuma kire cereal board kana ni motatara jure kujutumirwa genda murimi ajira akiguneka na actually when you are on anything, when you are on business na ukiromba murungu nezaga oni ama prayer warrior rokire ndomba irande gure yetu ya Kenya first prayer nkarombera athani baba utwathe gitariri murungu abaye ume na batwathage bairinga ta commandments igitare turakare twiromba murungu na araringithirie ruto mbego irari 6 simeni engirimo gwanja na ndi turikiro na 1400. Can't you see that's a prayer? A prayer answered. A prayer answered. So ntatiga kuromba no kuona na currently mbandithite ng'ombe ijiri aja iji win imebandithite 1400 mbego ira turekaira na ngirimo gwanja. So thirikari ne guitango gya tuge menya ija tukenda kolega thirikari ne guitango ki akethira mbego ngirimo gwanja iyo kinya 1400 no menyo tetetheka kethiro tugo kurithia thai ngai ne raurire ukeja kwithiro tikintu andite no me thai gintu kira ki free ndiguru neje ni oxygen na ngai ire kura no menye ngai auro tikintu andite maketha wikyo kaketha there is nothing. So oni ndira favor iruto ndira favor motaratara no menye unda kwa isasa kinyethira ntu batakwenda kwaria manjo mono ni mbandithite ijiri na very soon mwalida chijire kaibandithia 14 by next year December nkethira nge kama mearie yo iri na ng'ombe iria mbandithite aja sexy menu chiara nkethira nkemburinda actually uturi okarwethira ntegete nde ni on ntagau no ntu icho ng'ombe chia
cheruju so kwe point ntamba kuelewa iko ni mutaratara juju ambeo ya kuma India ilitwa Juni feed ilitwa Juni cow na niwe chairman akirwa na reward na niti ambeo ukinyira mukenya wa kawaida kaburi na obisi anto fulani kana ni door to door sensitization. You know this one I didn't want to go too deep but tangu yatri gintuki oraigwa president yagita bottom up otoko na ndi youth barerwa bakaya wangiri 50 indi bakamba nyota program kinyambere nyota ni irario ingi so nukuona imantu eje ingi irario mbere reta wata ingi area ya kuonjorithia ni ya koromba best currently ojondo ga bottom up is a very good example Warondi Bank ni international government beja bamberia murandi jo gwetwa NAFCDP National Agriculture Variation Development Project that one is national toeja in the 44 counties in Kenya every county 47 in Meru County to amberia CNDC Common Driven Development Committee ungo kwira ndi chairman thirikari utugurira mbegu batu kirwe nari wondi twaerwe itina a pieces ekomba kuma that to 50 shillings twaewa 3500 but I don't ntekwenda kugo muno twata twacho agikundi kira twita CNG means a common interest group twabera turenda buthithia kandemo farm kenu twe county yetu emiru tubwe mbegu bwanda no ntu anto bakenda mantu joriri muno bo baririe anto ibatere bathugania thirikari ya ba mbegu ichoke batwire munda ne bandire otheri anto bakageria kwithiro okay with my executive itu atonyere ke mandira to let us do it from our pocket bakona machiara jo tukona so this one we are sponsored by the national government through the World Bank na to achoka to anenkarwa mbecha to arugura SACCOs yeto kirwo kibirichia SACCO ikenda group kana individual uri oga save in that group mbecha ira thirikari kaeja na tugekira ndene SACCO so kirwa kibirichia ni ngwatene gatigati ka wandichiri yire ya kirwa na ari na kibirichia we na yao mbere igu atwambirite mbere NAFCDP yambiria currently kibirichia wondi barambiririe SACCO yao kenda mbecha bekairo ke SACCO lakini atutira withdraw yeto kirwa kibirichia we have reminders kirwa so mutadra ke thirikari na baba ingi ni bibi dira bi challenges ira ukona arimi very reluctant kwithira bakiamukira programs cia thirikari no ntu ishekiguni ni bibi ngoba ithira ba skeptical kiri mathogani yaku ni bibi to mabasuzia mitaratara ya thirikari. Okay, I told you I'm a believer also nitala kuira me I'm a preacher in Kinoru Circuit MCK Makutano and when we are preaching to take rago to media man to yara gaitanto kombone kinyaba igwa bubui we message kwenda gukwira kuma thai ntera kwa thikari ni kaeja ni ntobia theri kuma thai datu mwanka tha kenda mbegu ire isasa kwe muntu tebu ethe 750 pa 2 kg ifrofetable lakini atiri kira ketuthuka ya muno turi antu abairu igutegemea gintu kyotheri ntukwire irio bia musanda bieja na withirikari kinya leo anto message ntukwimwe kija anto thousands and thousands of people indi irio nkwirire atiri ukera muntu mugiru twita tugaitethie bara bakeji bakai ayo ntumba ngoichi otheri auga ntumba chiotheri tigeni unditithia tigeni untumira na keu let me tell you one thing when dako stoke ndere yenu itawata ntendo kuira yetu ndere yenu itawata ara buikaia ria abatu tutare area tiani nere kori ongira igukeria time rudeire era imeni no tuika turuga this rock correction atugekirwe na mboroga kinyoge tomburo kire anto magana jairi utethira muntu iketerite 20 ende munde na juye kaiko I'm sorry ndiraigwa muntu thomete ofomfu akiuga atire ng'ombe jekire manonga ire chianjini ikumeria riri ingio muntu uri atiomba na nande ukale moiko kinyira ntaratare ugetikithia ata itigundi so ura kwendo kwira message ntiro riwa ndiurunga mendiri imwe umbire muntu uri okona na iria ri angere ndite 10 bakinya batano
ngakwa chiringi nonto nyo nka afford ukona so batwe tuli na siri ya kwithira uri na iria riri ingi nimbi no ndo kwe ari na wiru bo kwithira mbere ni wacha nikwambie kijana wacha nikwambie ndugu yangu wacha hivyo unaniona mimi nimeasu uni ndaandikirwe Nairobi 1977 igitara Kenyatta na nonto wa manto mwanya utigwerie tori gukuga kiremali tathongi muno indari ndemi but murungu ombono kirio my life yachinjirie inda nonga ndagwata muchara mwicho mweri ngeta nkare nyomba mweri ngeta supermarket nkagura into bya mweri tariki ithijere ithatu tukambia kuromba na thigara ndorie tugatura u nonga ndinge kurukira vendo ekwendia ngathiti ngona ri andikirie to ranch indi te kuria ali more than 3 years na ukaria thina ukare thina imwarimu simbo thina imwarimu ugeta iketu mkwirira atiri menya mbira anto manza mwinge muno nontu urona maiti ithandu kuria na maiti menya ote ume gudika waku ikimba so ukethwe ina ume tigira antu nontu teki ume botekira kinjenesa the secrets emtura wonde okethira ena gintu ameasu twetaga kithunguri ukethira muthaka tondu kietu nondu kichenu na pakete kigari kia onte kwenda ukimention ilietwa na rithitie ng'ombe 30 muria nikigweka nikugeria turageria mundu witu nikugeria mani lakini aja wethira mumero mwira we na nduka kwira mutoi beke mtone kite nduka twikithi antine kite kithi mumero tekie atiji and that is the biggest problem with you so not only mumero mutumwiro atikonda kulana utikyo atikonda kugeria no tukinyoke thira anto baite mangane gurure munda takwira kire kitumita mbita ntakwenda gwita into deep igithunguri ni Murang'a ali Kiambu ntakwenda gwita into deep maana ja gwita munda juju tosha I don't want to go in deep sure no tugerie through my experience irandinio tukejo karira gitikimwe ukejo ntiti kambukira ngeta no tutuke to utikaniro na no mbite nkuoni muntu ina eka 20 urithitie ng'ombe ijiri na itekuma lita 10 so mundu ijwa yu na aja ime otukumba kiutres no mwana gweto yekira mwana mandansi au mugate akaringithia mugate agereti mugate na ari ajuke kindansi kitatu antu baba nene no utukari ugata withire kenge indererwe ndi mwana enough mantu ya kukwita aboroti ndiona kuruba umaru kire bageta kiudina kike maune ntuma iri antu sana nkabera muninka mwekuru ugoke nto murumo katinda kuda kiudi kama maune nkwiro kare maune ukabera antu barungikite baranda chianduka na mwene atokwirite baranda yewe ni kuwa muyekere mwere wachuba tiongo kwera antu baita so people does not want to work na antu barende interview very that is the biggest mistake we have no geta muntu kinyokwira manto ya twina jo tugachenja no geta muntu kwira angabu kuga tha inte kwenda kumention tugachenja inte kwenda kugweta twina ndukiuga Gen Z anti je dani wita na be tonkedia so thina yetu ire anene ikwenda into biothe and you don't want to work
Imagine starting your teaching career here, at the foot of Mount Kenya, a place you call home. Build on a foundation of 30 years in education. Embrace your calling to inspire, guide, and build future generations. Embu Teachers College. August and September intake ongoing. Embu College. Skills to go places. And strikes. Oh no, he's missed! It's cashback, guys. Lose one game on your multi-bet and get cash back on ODibet. Wow. That's right. Place your multi-bet on ODibet. Kuma kongoni kamero ni kuonekeninya guhataniro na kuthegea Jumamosi iji Meru TV ikoreterete mubango jumwe kuru mume gukungwira nkatha chieto ontwere na ikundi bya bata biria bikureta mugongo amwe okiri gikundi kuri nkorokia gwika muthitho na gwakanera andu aja ni ubioneki biakagwa ana bakathoma na kwirebera uturo bwa ruju gwatanira natwe tukwithurira ngono cia gwikanira inya guciurana tukimenya wega bwa ikundi kiri mugongo ugakorukirwa ni mubango jomwekoro umume Jumamosi cionthe kwambiriria thaa 2:30 cia ugoro aje kwa Meru TV ureteri ni Kairuthi wa Kinyua ekoro bagakuria bari amwe mugongo diogucioka. Baingi batetikitie na mwankanande batetikia ni mwaka jumwe obichine munini wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki mwano mutharaka mwangatajwawe jua kumbatiria County 47 chia Kenya mirandi ya witi na mbere nayo ikimuma nyuma ahangagwe nuigitwe mururumo jua empowerment program ukaigota turie iji kinda gototu kunire kiara na tokobare mwaka jumwe jua DP